Қызылордада рәміздер күніне орай әскерилер мерекелік сап түзет. Ұлттық ұлан сарбаздар мен офицерлері мемлекеттік нақыштарды дәріптеп гарнизонда әнұран шырқалды. Жырым болып көлемін елім, туған жерім менім, Қазақстаным. Таң сәріден отан қорғаушылар салтанатты шеруге шығып мемлекеттік рәміздерге құрмет көрсетті. Көк туымыз көтеріліп, елтаңба ортаға алды. Жалпы бұл мейрамның әскерилер үшін орны ерекше. Мерекеге орай арнайы жасақ әскерилер әскери дайындықтарын көрсетіп, қоян-қолтық ұрыс кезіндегі әдіс-тәсілдерін паш етті.